semalam gak bisa tidur. Gue takut lo mati, gue lagi sakit gigi gak bisa gue kuburin lo. Sama mati? Kalau lo mati. Wah, jauh dah. Jauh. Penyanyinya Mirna. Wah, goyangannya pingunya cia. Juragan sih, kalau juragan ngikut pasti juragan terpesona. Ingat sakit giginya kan tuh. Itu si Tete belum nyanyi. Apa? Si Andan Tete. Apa? Si Andan Tete. Andan Hamdan. Jangan kata musuh, teman juga jangan sakit gigi. Gue dikesenirin Kinari pulang-pulang nih kemana tahu ya Allah. Pulang dari pagi malam, Kinari pagi pulang-pulang. Kalau di hidup aja mati, kita lagi sakit gigi bener-bener urusin dia dikubur. Aduh, emang dasar pembantu dia disayang kayak apa. Kalau mau pulang-pulang juga, kalau mau jalanin kesenangan juga ya Allah ya Rob. Aduh, begini nih gak punya bini nih. Aduh. Kenapa kalau dipilih gigi kita dibuang lagi cinta, lagi jalinan kasih cintaku padamu cuma karena rupiah lalu kau berpaling sayangku padamu daripada sakit hati lebih baik sakit gigi biar tak mengapa rela-rela ku relakan rela-rela ku rela kau sakit gigi. Rin, karena ini ada, wah ilah itu dangdut ini gigi gue sakit. Penyanyinya ya, gigi gue sakit, lu kenapa lu nyanyiin? Hah? Gigi gue, aduh. Daripada sakit hati, lebih baik sakit gigi ini. Biar kau. Juragan mau nangis seperti orang darah panasan sih. Gue lagi sakit gigi, gue lagi nangis meriah semalam gak bisa tidur. Lu nyanyiin gue. Dan nyanyi mana orang ngantuk, mana disiram lagi. Siapa yang nyanyi begitu? Siapa yang nyanyi sakit gigi? Iya. Nggak tahu ya? Enggak. Wah. Tadi lu yang nyanyi kok. Itu yang nyanyi sakit gigi penyanyinya. Nyanyi lagi. Ini apa nih? Saya mah bukan ngatain juragan, saya mah juga lagu daripada sakit hati. Juragan masih normal nggak kan? Lah orang dibasahin semua, ini gigi sakit. Kan yang sakit gigi mah saya udah relain, saya udah ikhlas, saya udah redo, Baru dua gelas nih, baru dua gelas. Dua gelas, mau dua gelas lagi. Jangan nyanyi dah. Kurang banyak mendingan tempayannya aja suruh gua kali. Gue pikirin lu, mana gue sakit gigi semalam gak bisa tidur. Gue takut lo mati, gue lagi sakit gigi gak bisa gue kuburin lu. Sama mati? Kalau lo mati. Wah, jauh dah. Jauh. Penyanyinya Mirna. Wah, goyangannya pingunya cia. Juragan sih, kalau juragan ngikut pasti juragan terpesona. Ingat sakit giginya kan tuh. Itu si Tete belum nyanyi. Apa? Si Andan Tete. Apa? Si Andan Tete. Andan Hamdan. Daripada udah lagi siap lagi aja. Makanya tiba sakit gigi udah sama juga kayak bocah habis disunatin. Sakit dari malam. Giginya mana kan? Ini yang ini. Yang itu. Kata saya mau begini. Itu ini obat dari mana ini? Ini orang ngajarin minum kayak kayu manis. Ini orang ngajar obat apa? Yang tadi air asam. Ini kalau minum kayu manis. Jangan minum kayu manis. Gak kelor minum. Sakit gigi makan kayu manis. Emang juragan jadi ular kayu? Ini apa nih? Ini apa, Rin? Ini ntar saya nyanyi lagi nih, Sekarang tolongin gue, Rin. Tolongin ngapa berobat, ngapa berobat? Itu kan kuno sih termasuknya. Makanya tolongin gue, ngomong. Aduh, Rindu aku setiap hari. Udah menyiram lagi aja sih dah. Lu sekarang tolongin gue. Tolongin kemana? Cari dokter gigi, terus ntar dikasih resep, lu beli obat di apotek. Dokter apa? Dokter gigi. Maksudnya tukang ngobatin? Dokter! Goblok! Iya, yang tukang ngobatin gigi gitu. Dokter gigi? Emang dokter ada dokter gigi? Ada. Gigi jadi dokter? Ya, kiri. Ya, gitu. Lu cari pokoknya. Nah, ini pokoknya begini kan, kalau juragan pengen waras, makanya juragan kudu tahu dong. Zaman udah modern, segala daun angsana itu apa nih? Ini. Udah biru kayak blau. Itu diminum. Belum. Minum aja, kita udah kagak mabuk. Waras kagak itu mabuk. Terus sekarang lo panggil ke dokter. Nah, juragan jangan sembarangan manggil dokter. Ini hari apa? Hari Minggu. Dokternya pada perek, lagi pada santai sama anak bininya. Macem-macem kamu. Bilangin sama dokter, lu cari semua dokter. Bilangin yang sakit Amir, orang paling kaya di kampung Bengek. Dia nggak mau, lu culik. Ganti belum tidur pisan ini. Tidur pisan, bodoh amat lu mampus kek. Yang penting gue baik, tahu nggak? Kalau juragan sekarang lu jalan. Bodoh kan. Sekalian bilangin sama RT. Aduh. Mau gue kagak bisa rapat ntar. Gue sakit gigi bilangin sama RT. Jangan senang. Lah juragan mah begitu lagi dah. Ini mana lepek pakai saya ini dulu, saya sesalin dulu. Kalau pakai salin tadi gue tambahin. Biar itu. Ini kalau dokternya kagak ada kemana saya? Aduh, minta tolong sama tukang pukul, culik tuh dokter. Aduh, culik. Juragan paling emang sepatah enak banget orang diculik. Udah kan ya? Iya, jalan deh cari dokter. Ngomong-ngomong juragan udah goreng nasi belum kan? Ya jangan goreng nasi segala macam dulu apa aduh. Saya belum sarapan ini. Aduh mati mendingan aduh. Daripada sakit hati. Lebih baik sakit gigi. Iya Pak. Nah, Raja mana lagi Raja. Raja pakai pegian juga. Ngambek kan Raja nih. Ada kayak ini. Lagi belum gue rapin lagi. Ini rasanya kuda begini. Kuda Sandi. Assalamualaikum. Kuda rasanya nih, nggak ada ngambek nih. RT. Ini anak Ren. Gua nggak ke RT senang main ginian. Mau lagi? RT mikirin apa aja sih? Ini sekali lagi. Bapak RT senang main ginian. Lu bisa main ginian, Ren? Ah, enggak bisa. Sering main ginian lo? Belum tahu saya mah. Yang arti juga kagak. Belajar di mana? Lah orang kagak bisa belajar. Kagak bisa, saya main ginian ngerti juga kagak. Main aja iseng-iseng, Ren. Iseng-iseng lah, iseng bener kalau kagak bisa mah. Ini ngomong saya mau laporan nih, disuruh mau pamir. Ini laporan mau pamir kagak bisa. Kagak bisa ini, nggak bisa ikut kumpulan apa-apaan tuh. Yang begini rajanya hilang. Rajanya hilang. Bukan ngomong ini. Ini lain bener ini atau ini? Kuda di mana dia? Kuda di kandang. Lah di mana? Pak Amir besok rapat gak bisa datang, orangnya lagi sakit gigi. Nah, iya supaya Bapak tahu aja. Nah, gua dulu dah. Ya. Apa? Jalan lu. Jalan kemana? Laporannya udah diterima belum? Terus jalan aja. Mau jalan. Jalan kemana? Dulu. Main ini? Main catur. Kagak bisa. Orang kalau kagak bisa kan kagak bisa juga. Coba ayo. Orang kagak bisa suruh cobain. Pinggir jalannya miring nih. Miring jalannya nih. Mi, Nih ginan miring jalannya. makanya miring lu pincang sebelah kakinya kali. Ini saya mau laporan Pak Amir, jangan dari kumpulan lagi sakit gigi, giginya bengkak. Makan kuda. Lagi gigi bengkak makan kuda, boro-boro makan kuda, makan tahu aja juga kagak empuk. Nggak al.